Modyo yawo a Ben Longwe imene inatuluka ndithu pa 13 January 2025 a Ben Longwe akutitu anthu akhala kuwafunsa kuti kodi a Ben Longwe mayankhulidwe anu akhala ngati kutitu inuyo mwayambiranso kutsutsa boma, ndi a Ben Longwe akuti yayi iwowa sanayambenso kutsutsa boma komano akuti mtsogoleri akakhala kuti akuchita bwino iwowa ndithu amachiona chanzeru kuti yayi amuyamikire kuti yayi bwana apa mukukhoza, komanso ngati amakondetsetsa mtsogoleriyo akuti mtsogoleri amene uja akakhala kuti pena pake akulakwitsa iwo okhaso amatha kudzukula kuti ayi bwana apatu zinthu sizikuyenda bwino ndipo mukonze kuti zinthu zikhalenso bwino kupita chitsogolo. Ndi modyo yawo ayala ndithu zitsanzo zabwino zimene Achakwera achita ngati president wa dziko lino, ndipo zimenezi iwo akutitu akuyamikira kuti ayi Achakwera mwayesetsa, komanso pali zinthu zina zimene Achakwera sanakwanitse kapena kuti akulakwitsa zimene iwo a Ben Longwe akudzudzula kucholinga chokuti a president iwo akamva zinthu zimenezizi akonze kuti mwina dziko lino lipite patsogolo. Iwo akunena kuti ayi kudzudzula kwa mtsogoleri kumapita mbali zonse kuboma komanso ku opposition, kumeneko opposition nawonso amayenera kuti amve pamene zinthu zikulakwika. Ndene khali modzi kuti timve kuti Ben Longwe akuti bwanji pa nkhani imeneyi lero pa Nyasa Voice Box. Mwaswera bwanji nanga abale ndi alongo kulikonse kumene muli lero lino pa 13th of January 2025 and it happens to be on Monday, while my time says 28 minutes after 22 hours chigawo chimenecho cha usiku, ndipo mbwalo limeneli muli ndine Sir Charles Ben Longwe. Ndangoti ndiyankhepo anthu ena kumatifunsa kuti kodi a Ben Longwe mukuganiza bwanji fa panopoti kumakumvani ngatinso mukutsutsa boma. Ndiyankhe motere mwina ena akhoza kupezapo mayankho. Ineyo Ben Longwe ndine maso a opposition komanso maso a boma. A opposition akamapanga zinthu kapena akayiwalira zimene iwo amapanga ali mboma, kapena akamapanga zinthu against zimene ayenera iwo kuchita, ineyo Ben Longwe ndimakhala amene popo kutsutsana nawo kapena kuwakumbutsa za khalidwe limene akhala akuchita. Ndipo umene usupandu kumene kusukuukira kumene kumakhala kunyoza koma kuwakumbutsa anthu, chifukwa chiona kuti anthu akamabwera ngati mene zikukhalira mukuti sono tikuyandikira kuzisankho, kumakhala manifesto yosiyanasiyana, kumakhala kutibwatika nalo bodza, kumakhala kutiuza mabodza osiyanasiyana. Ndi ifeyo anthu timatengeka ndi kukopeka chifukwa cha bodza lija. Akalowa mboma muja mukapeza kuti anthu aja sintha mawanga. Zimenezo ndi zimene zakhala zikuchitika mu dziko lathu la Malawi lino. Mu dziko lathu la Malawi lino ndi zimene zakhala zikuchitika kutitembenukira kuti bwana sabato ija banja lisaizi yanu sindidziwa. Mwayiona imeneyo bwana zakuti zija banja ta inu mukandifunse zimene simungandifunse zimenezo. Banja bwana mafuta avuta banja likagone ndi pansewu tione ngati gamoto sikugundani pamene. Nde we've been in that kind of democracy mpaka nayo. Now I want to remind kuna kuti ngakhale ndikuyamikira boma pali zinthu zimene ndikuyamikira boma zokhazikika zimeneso sindingathe kuzisintha, like zitukuko zimene Achakwera akutiponyera mdziko muno. Akutiponyera zitukuko zona kuti we cannot manage to resist kuna kuti zitukukozi si Achakwera amene akutipatsa yayi. Maona sitingapange resist. Tikaona kuti Achakwera kutipasa zitukuko mu dziko muno zikuperekedwa palilongwe paja, simunganene pajapo ndikukatukwana Achakwera muli palilongwe pansewu pa area 18 paja anthu akugendani ndi mabotolo. Chimenecho ndi chilungamo chake. Simungapita umene kuja ndikukapanga kampeni ndikuna kuti Chakwera has done nothing. Nde kuti anthu akulavulira ukukusanzira olo kukupangira zinthu zonyasa zambiri fwa anthu akuona zimene Achakwerawo akuchita. Mwayiona imeneyo pa 18 paja anthu anamwapo ndowe madzi kutuluka ndowe ndikumwa ndowe kudwala anthu kukachita suku khoti chifukwa chiona kuti sanapasidwe madzi abwino nthawi yake anapatsidwa madzi a ndowe. Panopo kuti mukanene kuti Achakwera sanakupangireni chilichonse akugendani straight. This is the truth of the matter. Anthu akamanena kuti boma ndilo mweri sili kusintha, pali zinthu zimene akuziona kuna kuti zinthu izizi
ndi zinthu zona kuti mbuyo mukudalibe, ndipo anthu amene analipo mbuyo kuwafotokozera kuna kuti tipangireni zakuti zakuti kapena kuwadandaulira tipangireni zakuti zakuti, they were very stubborn, samachita, koma kubwera achakwera ayamba kuchita zinthu zija. Lero we cannot reduce zitukuko zimene achakwera akupanga mdziko muno. Mayona ameneyo kuvuta kwa mafuta ndi zinthu zona kuti zinalipo mu nthawi imeneyo, nthawi ya Abingu wa Mutharika, mzimu wonse mwamtendere, munali mavuto amafuta mpaka na anthu achinaundule mwakasungula anapita pa nsewu kukapanga mademo amene anaphetsa anthu 20 chakuti kumzuzu. Mwayona, tsopano mavuto amafuta amene alipo lero lowa ndi nkhani yonena kuti mavuto amafutawo adalipo mu nthawi ya Bingu, ndipo amene adathetsa mavuto amafutawo anali Mai Joyce Banda. Mwayona ameneyo, ndesinganene pano kuti anzanu aja mafuta adali nawo, mokuti moti ayi mbuyo mutukuchokeranso mavuto ake omweyo. Mwaona pamenepo, nde tikafika ku nkhani ya magetsi, simunganene kuti Chakwera palibe chimene akuchita. Anthu mdziko munavutika nkhani ya magetsi osati masewera. Come Dr. Lazarus Makathi Chakwera, magesi akungokhala pena paliponse, tano zikavuta ndeuti kwagwa chimvula chambiri mwina transformer yaphulika mbali imene. Kwa magesi every day akumapezeka kuti akuyaka mwina Sundays because mwina apange ma services ena ndena madera ena, ndempeza kuti magetsi mwina atima chifa timadziwa kuti akupanga service, koma timadziwa kuti kamafika madzulo magesi ajayaka. Boma la Dr. Lazarus Makathi Chakwera. So there is no way munthu unganene kuti Chakwera has done nothing mdziko mu. Amayi Monica Chakwera first lady mdziko lino amanga skulu ya pamwamba ku Rumpi, kupita ku Rumpi kuja ndikukadumpha kuti Chakwera has done nothing, ndekuti anthu akulumbi aja akukwapulo osati masewera, kukupasa zikwapo osati masewera. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti akuona zimene amayi Monica Chakwera first lady achita mdziko muno, zimene zozo ndi zitukuko zokhazikika mdziko muno. Mwayona imeneyo. Nde pali zinthu zina zona kuti zimezo tikuzona ndi maso, nde pali zina zosazona ndi maso timangomva, zokungomva ndiya zokuti ya inakala poti yanakala igawa kuti tikhalenso ndi mbali inayi. Zimene zotidamva ziliko, kulibe we don't know, ziliko thank God, kulibe it's none of our business because it's not our country. So we cannot accuse Chakwera kuti why this and why that. Mwayona imeneyo. Koma, when we come to other things in this country, we have something to object. Manimvesesa kugawa chimanga takuonerera ineyo Charles Benongwe ndakhala ndikunena kuti yayi mdziko muno chimanga kugawa boma. Yes, kumaona pa TV paja pali anthu ambirimbiri akugawiridwa chimanga choti akadye ku nyumba. Ine ndikukhalanso pamwamba na kuti na mtsogoleri uyuyu ndi akuyitha, kulibenso mtsogoleri wina ngati uyu. Komano when I observed ndinakapeza kuti mwina amayitanidwa mafumu 100, ndikuti mafumu 100 aja mudzuli onse ukapeza kuti mwina anthu folokha amene asankhidwa. Nde follow ndikapeza kuti kuli kagulu ka anthu mekuja kuchoka mafumu onse adera limenero kapena mafumu onse aboma limenero akukalandira chimanga. Nde mudzi umodzi ukalandire chimanga anthu folo, nanga anthu ena amudzimo akusurvive bwanji? That is a question. But when we talk about good governance, good governance ndiona kuti you deliver to each and every individual mudziko mwali yesa akhale ndi pabwino pake poti okay apapa tikutere chimanga mkulandirisa nthawi yako muzamati mfumu ndi anthu achi. Samasankha kuti chimanga ichi tipereka kwa anthu 10 okha yayi, mfumu ndi anthu achi. Palibe mayina, palibe kuponi ayi. Mfumu abwere ndi kaundula wake akhale patsogolo azita na anthu achi auje azilandira chimanga azipita. Ndekuti muzi wonse wa mfumu amenewo akulandira chimanga kupita kwada anthu azipita ina abwerenso mawa azalandire chimanga. Ndekuti muzi wonse aliyesa mapezeka ali ndi chakudya. That was good governance.
But when you come into a poor governance, ndimene mpezeka kuti akuita na anthu 100 ndikubweresa kamera ndikumajambula anthu akulandira chimanga, komano anthu alandira chimanga muzulo sa anthu 4 anthu 5 ndekuti anthu onse ngati muzuli wa anthu 1000 ndekuti alandira anthu 4 okha ndekuti anthu 996 akukhala bendi njala mu dziko lomwelo. So we can't say that's good governance. Silingane kuti paipopo tienti ya mikireni. No. Let us speak the truth here. If we don't tell the president the truth, we are misleading him. Ndekuti siti kumuuza zona. If I love Dr. Lazarus Makathi Chakwera, let me tell him the truth. Abwana apapa mwaponya apa sizi kwenda bwino, apa sizili bwino, that's it. And because of that, sizingate kuda basi tieni mukamange Benlongwe ndeuta president mutu wa usuku gwira. Pena pake, there are some cables that are not working. Chifukwa ine, as an activist, I have to tell the president ngati ndayamikira pa zinthu zina sizi kwenda bwino, mbali yosaenda bwino ija, ndiya fotokozerenso no matter kuna kuti andikonda or adana nane koma ndiyawuze reality ya zimene zikuchitika munjiraso yabwino osati yonyoza ndiyo tukwana ngati muja tinkachitira kale muja. Mwayona imeneyo? Nkhani ya ndege ya kuchikangawa yakhala ikusa mpungwepungwe dziko muno yopanda mayankho, kungokhala basi fakafaka basi nkhani ija ndekuti ati ngati mene na tere ya chiwaya, nkhani ya chiwaya ku parliament yona kuti chiwaya waziombera yekha nde anthu anali ndi mafunso na kuti azombera bwanji yekha kawiri mutu. Is it possible if you trigger a gun against yourself in the head, will you have another strength of triggering another bullet against your head? Those are the questions. Chifukwa chani maliro anathamanga kuchotsedwa kapena utenga wa chiwaya na kuti ineyo ndizipha nditantani umabwera chiwaya atafa kale. Who wrote those letters? Why macameras adatima kunalibe macameras this day ku parliament only this particular day? Those are the questions. Mafunso ngati amenewo anthu ena amnamangidwapo now like Abondi Kalindo adamangidwa ali ndi Bedo Ntumba because of that. Mwayona ameneyo? Ena timasakidwabe because tinayankhulapo pankhani ngati ndoti we are in the government yangati ya Dr. Hastings Kamzubanda whereby he was delivering kuona zitukuko zimene Hastings Kamzubanda amazipereka nziko muno, kumanga ichi ngati to amamanga ndiwo kumanga ichi komano ufulu weniweni nziko mudalibe. Ndi anthu anaona kuna kuti anthu tusada wasutse a Dr. Hastings Kamzubanda kunena kuti alephera kuyendesa dziko lino ayi. Sada wasutse a Hastings Kamzubanda chifukwa choti samapereka zitukuko nziko muno zoyenerera ayi. Adawatsutsa chifukwa chona kuti nziko mudalibe ufulu. Ndifaike anthu anamenyera ufulu wa democracy, tikhale ndi ufulu tizitsutsa boma. Sada nene kuti chipande cha Congress chichoke, chisazabwereso, chisazapangeso, kampeni nziko muno asazatengeso boma ayi. Tose tikhale muno tikhale ndi zipani zingapo, tizitsutsana zikamala gwika. Zimenezo zimene anthu adavotera 1993. Zimene pakadali pano zikuoneka kuti ufulu umene uja waphwanyidwa ndipo kuphwanyidwa in the name of rule of law kuti tikuyendera malamulo pano. Mwayona imeneyo? Zitukuko tikupatsidwa mulilongwe. Komano ufulu wa anthu nziko muno mulibe. Ndifake mukapeza kuti mtundu wa anthu omangomangidwa daily ndi wachiromwe. Mwayona imeneyo? Ndimasa iweyo Benlongwe wakhala kunyoza alomwe, sindimanyoza alomwe mafuna ndiziyauza kuti nziko muno tizikhala ndi khalidwe. Koma mtundu umene ukumangidwa nziko muno pankhani ya ndale ndekuti ngati si mwanamveka ndekuti ayenera kukhala kabambe, ngati si kabambe ayenera kukhala kaliati, ngati si kaliati akuyenera kukhala Bonikalino, ngati si Bonikalino akuyenera kukhala Kambanji, ngati si Kambanji ndekuti ndi Jonathan Phiri, ngati si Jonathan Phiri ndekuti akuyenera kukhala ndani awa amwanamveka, ngati si amwanamveka akuyenera kukhala a George Chaponda, ngati si a George Chaponda ndekuti mungoona kuti mtundu wa anthu umene ukumakhala pampani kupanikizika ndi okhawo. Achewa
amene akupanga zinthu mdziko muno zosakhala bwino ujana akagula fertilizer kuchani uku kubucha mpaka na lero mlandu wake sindikudziwa kuti udayenda bwanji. Milandu ya Zunesata sikudziwika mpaka na lero kuti idayenda bwanji. Majaji atatu aja amene amamveka kuti ali mundandanda wa corruption umene achagwerada nkhula okha ndi pakamwa pawo sizikudziwika kuti zili pati. Komano mtundu wa anthu onena kuti very dangerous kuti sopano tamba kumakukana mwa serious nthawi yona kuti tikuyandikira campaign. Mwayiona imeneyo. So those are the things, those are the areas ona kuti ineyo ngati Benongwe ndikwenda kutsusa ndimamikira boma. But why this thing is happening now? 2020 tinali mboma momwemo, 2021 tinali mboma momwemo, 22 tinali mboma momwemo, 23 tinali mboma momwemo, 2024 tinali mboma. This is 2025. Pamene tikuyandikira kuzisankho ndeti kuona kuti anthu akuyamba kukokedwa sopano bwerani kuno nde anthu ponena kuna kuti anthu akumangidwa pa zifukwa za ndale sakulakwitsa. Nde kuti ine ngati Benongwe ndikwenda kuyankhula kuti iyayi mabwana, iyayi, this is wrong. Mwayiona amene tiye tikondane tili mu dziko la democracy. Lero tikhoza kukhala ife amene tili mboma, mawa azakhala anzathuwa, zinthu zosiyirana. Andanawa Dr. Bakiri Muluzi anakhala dziko muno kulamula dziko no kwa zaka 10 nkuchokamo amafuna 3rd term sidaende. Anabwera ndani malemu Professor Bingwa Mtalika analamulira ka 7 years 8 years mulungu nkwaitana zawo zinathera pamenepo. Ndikubwera Mai Joyce Banda analamulira 2 years zinathera pamenepo. Kuchoka kumene bwera Professor Arthur Peter Mtalika alamulira 6 years zathera pamenepo. Ife ma members of parliament ameti nawo pakadali pano aseva 6 years. Zaka 6 ali mboma. Mwayiona ameneyo. Ndikumanena kuti tikuyendera rule of law ife tikunama. Mwaona pamenepo ife tikunama. There is nothing like rule of law. Rule of law inendika pa war yona kuti wina aliyense aziwerenga what does rule of law mean. Ndipo amene akudziwa za rule of law ndani tizione tizitsatire tiwerenge bwinobwino tione dziko lino ndilathu tonse. Mwayiona ameneyo. Okay, tiyamikira za zimene boma likuchita ndimamikira ndimatero. Komano tatiyeni tioneni kuna kuti let us look at the prices of stuff. Zinthu zofunikira ma basic needs. My basic needs, not like bread, because not everyone amadya bread. Ena makumba mbatata, ali mbatata, apika amwela tea. Komano let us talk about chimanga ndi fertilizer. Kuti titese njala mdziko munomo, fertilizer ali kuti. Nde fertilizer upezeka ali pa 135,000. Muzi mwakwathu amene apeza mwayi ogula fertilizer mochipa ndekuti ndi anthu foloka. Ndekuti anthu 2,000 amene ali mudzimu alibe kuti akagule fertilizer ochipa ndi anthu osauka sagwira ntchito alibe ma business amakhala kumapiri chiti yawo ndi yolima basi nde akatenga kuti ndrama zoti alipire kumunda kulibe. Ma mega farms amene akunenedwawo siwina aliyense ali pa mega farm ngakhale anthu atapanga apply ma mega farms palibe amene amapasidwa zimene so ena ifeso tapanga apply sizimatheka. Mwayiona ameneyo. Okha amene ali kutopuko ndi amene apanga zimenezo pang'ono anthu ena ndi ena pang'ono kungotengapo foloka tentipangenza mega farm. Lero lino anifi moti azibwereka anthu ngongole aziapasa ndalama kuti tapanga ndi ndrama izi muzipanga business anifi akalowaso ku fertilizer kuna kuti akubwerekesa fertilizer anifi fertilizer amutenga kuti. That's another question. Anifi ayambaliti business ya fertilizer because that is business. Mamoti azibwerekesa ndrama anthu azikapanga chani kodi azikapanga ma business akuti alowano sobani ya fertilizer amutenga kuti fertilizer agula nthawi yanji ani fertilizer and where. Kenako tikumva kuti ayanifi akuita na activist source ne Benongwe nakana kuti I cannot do that. Last year 2024 around December, before 24th of December, I was invited kuna kuti kuli function ya nifi imene afuna akapange award ma activists amene akhala kuyamikira boma ino Benongwe mwaitanidwa nakana chifukwa ine ndilibe contract yonse ndi anifi.
ndipo anife osadandirembere kata iliyonse yokuti bwera kuno kuli izi ndi izi, koma tinaona maactivist akukavina akukasangalala kumeneko kumene analiko pamene anthu amene apanga apply nifi kuti tipaseni ngongole tizipanga business mdziko muno amanidwa ngongole zimenezo. So tinene kuti mdziko munomo what exactly is happening, chimene chikuchitika chenicheni mdziko ndi chani? Chona kuti panopo anthu ali panjala yopya, ali mavuto opya, mvula ndimene kumagwako bwino madera ena. Tinamva kuti mvula izigwa abnormal madera ena ezona, koma madera ena mvula ikugwa bwinobwino, koma anthu kuti apeze mwayi ogula fertilizer wadula. Bagi la fertilizer likuposa salary ya munthu amene amagwira ntchito ku polisi. Apolisi amayima pa road block paja, salary yawo sikwa na bagi imodzi ya fertilizer. Mayona amene koma amalima, maona amalima. What traffic amene amayima pansi kumaona ma license anthu aja, salary yake sikukwa na bagi limodzi la fertilizer ndiko muno 135,000. Mukapeza kuti akulandira mwina 90, 80, mwina 100, 110. Kuti akagule fertilizer pali matatalazi endi kuti apeze fertilizer pali mavuto ifa fertilizer akudula kuposa salary ya munthu, kuposa salary ya mphunzitsi. Maona ndiye munthu ongokhala ologwira ntchito apeze ndrama, alipire anake fees, alipire nyumba, alipire mabills amagesi amadzi, akagule fertilizer, alimise kumunda chifukwa makhala ali kuntchito. Zimenezozo well-being ya anthu palibe. Ndiye tikamati good governance, we are talking about well-being ya anthu. So if well-being ya anthu kulibe, ndi kumene anthu amakapanga ma demonstrations, tukapanga ma demo franchise. Ngakhale kuti ine modium, I'm not convincing anyone kapena encouraging anyone kuti tiye tizikapanga ma demo ndiko muno. No, it's not a solution. We have tried that. Mayona ameneyo anthu akuvutika, zigogo akuvutika ndiko muno. I've been in this country. Mayona ndikuona ndekha kuti ndifuna ndionetsese kuti dziko likwenda bwanji, anthu akukhala bwanji. Ndakhala kumudzi kunkhatabe kwathu kuno kwawo kwazikhale ng'oma konkuno, ndakhalako mconstituency yawo, ndakhalamo ndikuona amene anthu akuvutikira panopo mene zili pano. Tina chichonse chikuoneka ngati chakuya, ndi nyanja yomwe yakuya sikuchita produce somba panopo. Nyanja imajesa dziko lonse la Malawi ndi maiko tizungulira panopo zikukhala ngati zasintha. We don't know what has happened. Mulungu yekha ndi amene azationetse kusogoloko, koma nkhani ndiona kuti zinthu zavuta mdzikomo. Tipitiriza audio ipatsogolo. Thanks.